ba tini se real o nuk phaio ang khe. Agi rogo hwnkhe picture rogo omo hai rogo simi se nugo. Tini se mwswk khe borok mango hwnkhe khwna hwnkha khe pura usik palai glak. Ehe, romo original khum. Yang rogo sajagwi tongbaio. Naidi ko pura sajak pura yak amtwi omo hai wng tongo. Chini pani puri ready wngjak, hwnkhe chwng chalainani bagwi. Hida, hida. So hello guys, welcome back to new video. Hwnkhe norok bai haino hai tini kwtal vlog o malai phiyokha. Hwnkhe tabuk hwnkha khe kisa dolrok bai kisa beraigwna yang Matulbari phasing tiki. Ang taro o life ni waisa phano sokya kho, ang oro phaimani 2 month wngkha. Beraiwi naijaya waisa phano dolrok bai. Mane eko tuition thango, college thango, phaio, baro watwi mangno ta. Hwnkhe tini khe kisa dolrok bai berai naigwna, exam rok bo paijak bwla. Hwnkhe aswk porna rok bo nangya kho, hwnkhe ba kisa berai naigwna tabuk. Hwnkhe tabuk hwnkha khe ang ready wngwi paijak. Hwnkhe norok bai direct aro dol bai malai, Udaipur o sogwi norok bai malai phisinai teisa. Tabuk hwnkhe bike rok tikhlai paijak. O yang khe watwi phai ses, harok kebeng thangkha. Tabuk hwnkhe thangsinai. Tak se naidi bwswk siyari bang tongkha pura. Jora hai khe siyari bang sokha naidi. Pura tongthok wngwi tongkha. Tak to masing habwi tongkha hwnkhe ba. Tabuk hwnkhe thang tongo ang. Khwna phungo hwnkhe pura siyari bangnai naidi, tak sari bwswk siyari bang tongkha. Hwnkhe finally tabuk hwnkhe phaisok phai yang dol ni bara o. Hwnkhe yang tiyar wng tongo eko paya kho Prosenjit. Hwnkhe tei masa khe laijak khar thangkha. Hwnkhe oro chwng baksa no borok borok kwnwi no borok kwnwi kwnwi gana gana bara tongo ta. Tei ta kisa borok ni berai nai hinwi phaijak tang borok khe tiyar khai tongo ta tabuk. Tabuk bara o sokphaijak hai ta. Hwnkhe tabuk hwnkha khe thanglai sinai chwng. Direct vlog o kana kijagwi khar thang paikha. Hwnkhe ayang tei khoroksa tongkho, malik no sai nani thango bo kisa belai hinwi ta. Tabuk hwnkha khe thanglai sinai ta. Tabuk hwnkha khe oro phaisok bai khe Matarbari o. Hwnkhe chwng kwtham phailai o ta, ekta bike no, ani bike bai no. Hwnkhe tabuk hwnkhe thanglai tonglai o chwng. Ayang mondir phasing tigi o. Lighting rok pura di kaham khe sajokjak yang rogo naharwi norok dok dok khwna phasingo pura. Dogan rok aswk wngya kho khwna khwna oro dogan mang sing tong ano. Norok le agino phaijak khe da? Borok kwnwi khe agino phaijak kho, ang khe tini no first time. Ang oro waibo nukya kho, aini thani khe phaikhe sabla ta. Ang khe tini no life ni first time. Oro phaijak, but mela o phaijak. Tang no nuk sinai ate hai ta. O ma thotai lai khemo, oro gari phatsa brake romni mani bike phatsa brake romwi si. Oi, biyang di thang, yang di thang. Chwng aini thalai na. Hwnkhe tabuk hwnkhe mondir phasing tigi thangwi tongo naidi. Tini se mwswk khe borok bango hwnkhe khwna hwnkha hwnkhe pura usik palai glak. Khwna le chwng tei himlai manglak hai da Prosenjit. Nwng khe to khwna nogo thana kok. Ang khe khwna o phainai khe bo khe khwna nogo thang painai phung gati hinwi. Bo tini naina muchungjak hwnkhe se phalai kha. Tamsa jam khe. Ei kham tam tongkha nahari. Tabuk himlai tonglai kwchwng. Tini no first time oro life ni. Ang ekbar phano sok paiya kho. Sudu buini vlog rogo, video rogo, picture rogo simi se nuk nugo. Tobo real mokol bai phai, wahai phano nuk phaiya kho hamo hai ta. Naidi khwnani bagwi pura khum rok wngkha rok ri, pura sajak tongo yango. Biyang thalainai? Yang tiki de. Dogan rok naidi pura kwbangma. Tamo? Yastam? Tabuk hwnkhe yang pukur digi phaijak no hade. Wow, pura pukur kotorma bwle mo. Hade yang o video khai tongo. Chini aro video khainai mang se. Yang di khe aswk kinai kinai sajak jaya ta, yang di khe pura khumrok de, o yang di khe o je bui ongkhorwi ma digi rok khe pura khumrok de sajokjak. Tamo oro tong tei arok nukjago hai da? Biko sa hwnkhe? Nwng kasing sini na bwla? Sini o, sini o. Nari ko? A pura kotorma hor bagwi aswk sijak glak ta. Ke naidi oro pura khumrok riwi sajokjak khwnani bagwi. Mane sajogwi tongkho ta. Ehe. Pura mo original khum. Yang rogo sajogwi tongbaio. Yang oro khai tamjani khai tonglaio. Khwna khe naidi, khwna khe o yang digi pura naithotok wngnai sajogwi tongo. Paiya kho aro khai. Yang digi khe khumrok thepa baikha. Wow. Yang nahari Prosen ni putla nanya pho. Bini girlfriend da rinani saimaliya. Tam girlfriend rok tong hwnwi nini. Aswk putla rok painani. Secret. Chwngno bo sadei. Chwngno phunukna ba. Tabuk hwnkhe yango mondir digi thangna. Hwnkhe ang to mondir waisa bo nukya kho. Mane chwng yango khe guri o khe phaibai kha. Tabuk mondir digi kisa kai nai khe na ta. Ang nukya kho hwnkhe ba. Borok hai joto nukya kho. Hwnkhe tabuk thangwi tonglaio. Biyang twi ha bang sai simiya kho ni si first phaijak hwnkhe ba. Saka kaina lai ne. Tamba mo? Oh. O lama khina khina pura dugan ma. Khwna hwnkhe to oro gari rok mas ma hap glak. Aske jam wngnai. Naidi ko pura sase pura yak amta omo hai wng tongo. Ano biyang khibi kwrang laikha omorok. Tabuk hwnkhe ang mondir digi thangsinai. Mo biyang twi hapnai. Oi, biyang twi thanglainai. Yang twi je. Biko tei khoroksa biyang thangkhe. Tabuk hwnkha hwnkhe ayang mondir digi kai naisinai. Ang to mondir bo nukya kho hwnkhe ba. Tei borok mani pale mole thane khulumya. Tangwi khe nari misra rok chajakya. Kunu planning se kwrwi hothat se bo phai phaio borok bai hwnkhe ba. Chwng thangwi mondir rok simi nai phainai ta. Tabuk hwnkha hwnkhe mondir bisingo entry wngkha. Nang na happai rok. Hwnkhe yang digi swkang borok bo swkang mwtai khulumma nangkho. Bole phaijak bole swkang. Naidi oro bui dup rok, mom rok je sokna muchungnai rok sogwi mano omo hai de oro. Wow, pura kwbangma soknai rok. Hwnkhe ayang digi thangliya, chwng tong niramish rok rok bo chajakya ba. Hwnkhe yang twi tongwi kisa pik rok rok naithok se naita. O ma tini se real o nuk phaio ang khe. Agi rogo hwnkhe picture rogo omo hai rogo simi se nugo. Pura mondir, mondir kotorma bwla se. Hwnkhe oro mondir o naibaikha, hwnkhe kunu khulumliya tangwi hwnkhe niramish rok bo chajakya bwla. Hwnkhe aboni bagwi chwng o gana se jora simi thangwi wngkha. Tei khoroksa khe hapliya bo, ayang o lama digi se chwng kwnwi se haplai sio. Tabuk hwnkhe thanglai sinai. Eko process ha hapliya, oini tamo hapliya no, nono naising suka ble. Tak chini bagwi pani puri ready khai tongo eko. Hwnkhe eko chini pani puri ready wngjak. Hwnkhe chwng chalainani bagwi. Yango oro nai tongo. Pura oro sauce rok rijak mole khajakna. Omo hai pani puri bai phano chani chani agila bwtwi. Hida hida. Hwnkhe oro puchka rok chai pailaikha. Puchka ekdom pura sera hai se, omse puchka kothok mas mas se ba. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng sera sera. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng thalai sinai. Tabuk hwnkhe oro ice cream chanai tonglaio. Hihi menu card. Oi, bomo naharnai nai ba normal, normal kulfi 20 taka pho nahari. Wa, 80 rupees bono tongo. Alada rok hai swnam rohor naisiro. Kulfi se 20 taka phoro khai. O chwng haino normal ice cream chama haya na. Kwbangma kwbangma different different rw nai, amo bagwi 20 taka wng ta. Wow, hwnkhe chini kulfi ready wngjak. Kulfi ice cream chanai. Tabuk hwnkhe chwng bike parking khai kwrwngma jaga sobaikha. Nai oro restaurant pura sera. I love food station po. Hwnkhe chini parking o sobaikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe thangsinai, hor bo wngwi tongkha, borok to tamo no soroknai, ang khe to ayang mohor ni saichung thana hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk hwnkha khe bara o phai sokpaikha, dolong aro kabui bong bara o. Hwnkhe kha khlaino tini ni vlog naithok jak khna hinwi. Hwnkhe tini vlog omswk wngnai, hwnkhe norok next vlog o kwtal vlog tei malai.